Ни өсөн күктә йәйғор сыға? Нимә ул атом? Ошондай ҡатмарлы һорауҙарға яуапты тере механика күргәҙмәһендә табып була. Ямғырҙы ҡояш алмаштырһа, йәйғор сыға. Был матур күренеш ҡояш нурҙары ямғыр тамсылары аша үтһә, барлыҡҡа килә. Әгәр йәйғорҙың бөтә төҫтәрен бутаһаң, аҡ төҫ килеп сыға. Тик был бары иллюзия ғына. Барыһына ла күҙҙә урынлашҡан күҙәнәктәр ғәйепле. Күҙгә төрлө, ләкин бер күләмдә булған йәйғор төҫтәре күренһә, күҙәнәктәр мейегә бер үк сигнал ебәрә. Шуға беҙгә аҡ төҫ булып күренә лә инде. Был экспонат плазма шары тип атала. Уның эсендә йәшенде хәтерләткән күренеште күҙәтәбеҙ. Күктәге болоттар араһында көсөргәнеш килеп сыҡһа, йәшен барлыҡҡа килә. Һәр секунд һайын планетабыҙҙы 50-нән ашыу йәшен ата. Шарҙың эсендә махсус газ йөҙә. Уларҙың да төрлөһө була. Һәр бер төр шар эсендәге айырым төҫ өсөн яуап бирә. Был күргәҙмәлә айырыуса маятниктар күп. Бер урында тирбәлгән ҡорамалды шулай итеп йөрөтәләр. Әгәр ҙә ышҡылыу көсө булмаһа, был маятниктар ғүмер буйы туҡтамайынса эшләй алыр ине. Ышҡылыу көсө планетабыҙҙы тәртиптә тота, тип әйтһәк тә була. Бөтә предметтар бер туҡтауһыҙ хәрәкәттә булыр ине. Кешеләр еңеллек менән машиналарҙы ла шылдырып йөрөтә алырҙар ине хатта. Элек телевизорҙар булмаған ваҡытта йәнһүрәттәрҙе практиноскоп ярҙамында күрһәткәндәр. Хәрәкәтләнгән һүрәттәр ярҙамында үҙенсәлекле сюжеттар күҙәтә алабыҙ. Күргәҙмәлә физиканан тыш, тарих менән бәйле экспонаттарҙы ла осрата алаһығыҙ. Йәшәйештә беҙ төрлө күренештәргә тап булабыҙ. Ошо урында ҡыҙыҡлы экспонаттар ярҙамында күптән борсоған һорауҙарға яуапты эҙләп табып, яҡшыраҡ аңлай алаһығыҙ. Был күргәҙмәнән һуң хатта физика дәресе улай күңелһеҙ һәм ауыр булып тойолмай. Үҙегеҙ килеп күрегеҙ. Рәсүл Ниғматов, Вахит Хәлимов, Тау-Тау хәбәр өсөн.